Naye mbunge Tabasamu alikuwa na jambo hili hapa. Jina naitwa Tabasamu Abisi Mwagao, mbunge wa jimbo la Sengerema kutoka mkoani Mwanza. Tuko katika vikao vya kamati, kamati ya nishati na madini. Tunatembelea mji wa Magufuli, na huu mji unaitwa ni Magufuli City. Zaidi ya ofisi 30 ziko katika maeneo haya. Nachotaka kuwaambia Watanzania, mji huu unatengenezwa kwa gharama zaidi ya bilioni 350. Kwa utekelezaji wake unakwenda katika kuwa mwisho. Na leo tuko katika jengo la nishati hili kama mnavyoliona. Jengo limekamilika. Kwa hiyo wizara yote ya nishati, ofisi zote za nishati katika nchi hii zitakuwa katika maeneo haya. Lakini tumetoka kuangalia jengo la ofisi za madini. Hili jengo la ofisi za madini, haya majengo yote yanajengwa na wakandarasi ambao ni National Housing. Ni shirika la nyumba la taifa ndio linafanya kazi hii. Tunaonyesha namna gani ambavyo Tanzania inakwenda ina advance. Mji kama huu wa Magufuli duniani unapatikana Malaysia na unapatikana Brasilia. Kule Brazil kuna makao makuu ya Brasilia. Kwa hiyo pale ndio kuna mji kama huu uliotengenezwa hapa Dodoma. Na Mheshimiwa Rais kafanya kazi kubwa sana. Sio kazi ndogo kuonyesha miradi kama hii. Na Mheshimiwa Rais, miongoni mwa kazi anazozifanya, Watanzania wanatakiwa kujua, ni pamoja na kazi hii. Tuna ujenzi wa treni unaendelea, reli ya kisasa, tuna ujenzi wa meli, tuna ujenzi wa daraja la Magufuli. Hizi ni kazi zinazofanyika katika nchi hii bila kusimama. Lakini tuna ujenzi wa barabara, tuna ujenzi wa miundombinu ya afya, tuna ujenzi wa miundombinu ya elimu. Nataka kuwaambia Basukuma bichane, yani mtizobona giki, yani sene yabadilikaga sehemu nhale sana. Yani ahena ho ngikolo ng'wene elebidi Basukuma bichane tung'wine kula ja ndio. Iti giki mchezo, mtizobigwa bing'wane haha baletola kelele. Balekagi batole kelele, lakini ubese tuli musimamizi wa ilani ya uchaguzi ya CCM. Umo nalemwelela badugu bane, twazungukaga sehemu iyi. Pye sehemu iyo tuleja ubese, ibwawa lya Mwalimu Nyerere lyakamilikaga. Mamigodi nagene haha Sengerema kwenoko haha Sengerema. Tuli na lingodi itale sana. Lilizengwa lingodi itale sana lya sota. Ne lyene likubiza na batumami, likubiza lya kadatu mu si yeniyi. Iti mchezo. Lakini idaraja lise lyambatile lya Bushishi, kwinga Kigongo kuja Bushishi, ne lyene lilikamilika ng'weji gwenuyo. Ungikolo aliza kulifungula. Alafu galiko na mafeli hangi gabejiwa ko mafeli matale sana. Tuli na feli ya kwinga Buyagu kuja Mbalika, kuja Misungwi. Tuli na feli hangi ilibejiwa ya kwinga Nyakalilo kuja Kome. Beng'we badugu bane, mashikolo genaga kwilolela tu. Tuleja chiza sana ihaha nalingila ng'wijengo lyenili. Lyenili ijengo lya nishati. Tizobi na wasiwasi, lya kisasa sana. Pye mitambo ng'wenumo ili ng'wenumo, lift jili ng'wenumo, kila shikolo. Tuli mu bukaguzi lelo, tarehe 20, ahena tuli Dodoma. Kwa hiyo badugu bane, tukuyomuwila pye isho shilendelea mu si yeniyi. Asanteni sana waandishi wa habari. Badugu bane, mulibona ili lamani lili aha? Nzenga yene ikubiza giki ulu yukamilika. Nzenga yene ikubiza giki ulu yukamilika. Ng'wene ungikulu Mama Samia, ntumami, ntumami gete, ntumami ati wa mamihayo mingi ungikulu. Alija chiza sana ungikulu. Isi yene, walekelagwa isi yene, amaeneo gene gali asilimia 25. Iki haha tulikamilika asilimia 94, ngikulu ahena watumamaga. Basukuma bichane, muyulola. Muyulola yene Dodoma, iti giki hena Bulaya, yaya yene Dodoma iyi, badugu bane. Higiko badugu bane. Ng'wenu pye, mulibona henaha. Maofisi gena mumo galitumamilwa, badugu bane. Ishughuli jeniji shi ja kwilolela, ja kwilolela hanze. Iti Tanzania yene. Kwa hiyo twakelejaga sana badugu bane. Mulibona henaha pye. Gena mamilango gawiza sana, imbao jeniji ja kwinga Kongo iji. Jiti mbao ja Tanzania iji ja kwinga Kongo. Gute ng'winingo ng'wene u Mkongo. Ahena lift yene, lift yene ya kwinga Ujerumani. Iti lift ya kwinga China. Mamihayo mingi no gatumamiwa no ngikulu ng'wenuyo. Ng'wabeja sana badugu bane. Mimi ni Fadhili Komba kutokea katika mji wa kiserikali Mtumba. Hii ni Uhondo TV.